7 al 13. Esta es una dinámica en la fogata de oración que estamos celebrando en esta noche aquí en la Iglesia Nacional Presbiteriana El Buen Pastor. Estamos buscando el rostro de nuestro Dios, estamos buscando el favor de nuestro Dios, clamando la misericordia de Dios para que derrame bendición en la vida de las familias de la Iglesia El Buen Pastor, en la vida de las familias de la iglesia de la ciudad de Torreón, de la comarca lagunera. Estamos orando por diferentes motivos, por un nuevo despertar, que el Dios de la gloria haga encender nuestros corazones con el fuego de su Espíritu Santo, que haga arder a la iglesia de Jesucristo, así como esta llama encendida por estos leños, así una también a su iglesia, haya unidad dentro de su iglesia, en las distintas iglesias locales de la comarca lagunera. La iglesia El Buen Pastor está cada mes en vigilias de oración, doblando rodillas, levantando las manos, uniendo clamor y ruego. Deseamos de todo corazón, tú que ves este video, puedas también, junto con tu iglesia, junto con tus hermanos y hermanas, con jóvenes, con los niños, puedas buscar el rostro del Señor, para que Dios traiga tiempos de paz, tiempos de tranquilidad a nuestra ciudad de Torreón, Coahuila. Dios te bendiga. Si tienes tristeza en tu corazón, busca al Señor en oración. Si tu corazón está alegre, cántale al Señor de la gloria. A empezar, cuando empiece la música, empezamos con la oración, el número 27, y vamos a terminar con el 13. Va a ser la primera etapa.